Standarnya lagi. Jam 9. Aduh, sepeda siapa nih ditinggal sini? Wah, rezeki nomplok nih. Gue dapet sepeda. Ah, orangnya kemana ya? Aku bawa aja dah. Orang kagak ada ini. Sepeda gua kemana? Kucing? Lu kenapa lu? Sepeda gua, oi. Sepeda lu lagi lu. Udah pakai baju sepeda, sepeda nggak pakai sepeda lagi lu, gimana sih lu? Gua lupa. Tadinya kalau gua pakai baju sepeda, sepeda pakai baju gua. Oh gantian. Iya, ada kenal. Tapi masalahnya tadi gua cuma tinggal bentaran doang. Sebelumnya ada nggak? Sebelumnya kan ada di sini. Ya berarti ada. Tapi kagak ada ini. Lu taruh mana sih? Nih, Udah dateng nih. Nah. Set, gua taruh. Ya, pakai standar, standar sebelah sini. Ya, lu kemana Nih, lu? Ada nih. Set. Gitu, lu pegangin. Ah, Gua kemari, kencing. kencing. Iya, Lu balik lagi? balik lagi. Kagak ada. Kok bisa ya? Kemana ini sepedanya? Jangan, sepeda kagak ada. Emang udah kagak ada. Hilang kali sepeda lu. Sepeda gua ini. Malah itu, oh ya Allah, itu sepeda sejarah, Pak Ton. Waktu pelajaran sejarah, itu sepeda di buku sejarah. Kecil amat sepeda. Kagak. Tapi bener itu sepeda lu kan? Itu sepeda gua, On. Gua apal banget dalamnya, ciri-cirinya semua, On. Tolong bantuin gua cari, On. Jangan sampai ketahuan mak gua galak banget. Lu sekarang lu cari sama gue. Kan nggak jadi sini. Mudah-mudahan ketemu ya. Ya, mudah-mudahan. Kalau nggak ketemu berarti belum rezeki lo. Apa lu ikhlasin hilang. Ya. Yuk, Ini kemana nih? sono. Min. Wah, si RT bawa sepeda bagus itu. Wah, gua tawar nih, siapa tahu dia jual. Wih, bawa sepeda ini, RT. Pak RW, iya nih Pak RW. Sepeda baru saya. Wah, kebetulan nih. Saya memang mau beli sepeda, pengen buat goes gitu tiap hari Sabtu dan Minggu. Oh Liburan. begitu. Ini saya mau jual Pak RW, kebetulan ini. Ah, yang benar. Lagi butuh uang saya ini. Mau dijual berapa? Ya pengen sih 5 juta. Wah, mahalan 5 juta mah. Gimana kalau 2,5? Kayaknya ini sepeda mahal Pak RW ini ada. Kukunya tuh ada antik-antik lah sepeda zaman dulu ini bagus Pak RW. Bukan antik lagi, ini memang sepeda yang saya cari ini. Iya, sepedanya bagus banget, makanya saya tawarin ke Pak RW 5 juta. Ya udah kalau 2,5 juta nih, saya lagi bawa uang nih. 2,5 juta deh Pak RW dah, saya jual deh. Kalau gue saya mau jual sama orang lain nih. Emang tadi gua kata juga begitu 2,5 juta. Oh, Pak RW nggak rugi setengah. Mana sih lu, Teh? Udah Pak RW, Pak RW, saya lagi butuh nih. Yang benar. Iya. Tapi jangan bohong nih ya. Pokoknya nih sepeda udah bagus Pak RW. Ini saya kasih hadiah tuh Pak. Nah. Di belakang joknya bagus. Tuh, hitung lagi. Iya bener Pak RW, 2,5 juta. Nah, Ya nih saya jual semoga awet ya. makasih ya. Karena ini sepeda bagus ya Pak RW. Bener-bener. Ya saya jalan dulu Pak RW ya. Ya, silakan. Sepeda antik lagi. Sejarah ini. Ayo, Tarian. Oh, lu kan tadi jalan, gua makanya Ayo cepet. Lama banget jalan cowok lu ah. Sehat, Om. Capek, Om, gua. Pakai istirahat lagi. Lu mau sepeda lu ketemu kagak? Ya iya, lu mah enak tahu jalan di rumah lu, kampung lu. Di sini kan gua orang baru. Ini mah nih, kalau gua kasih tahu nih di kampung sini, 5 menit ya lu kagak nyampe sepeda lu hilang. Nah, itu bener kan sepeda lu yang pakai pelek tadi? Itu sepeda gua, On. Itu waktu kemarin gua nemu juga bidannya ada di sono. Nemu. Ya, maksudnya waktu gua beli itu sepeda zaman dulu, On. Lu mah kagak percaya banget sih sama gua. Gua kan bohong mah jarang banget, On. Paling cuma 3-4 kali sehari. Ini yang keberapa? Kelima. Ya berarti lu bohong. Coba, sekarang gimana jadinya? Gua pokoknya kita tolong cari sepeda gua dah. Pokoknya kalau ketemu sepeda gua, On, lu mau minta apa aja, gua insya Allah kasih. Tenang aja. Insya Allah kasih. Insya Allah kasih. Lah kayaknya suka nyela-nyela gua. Gua ngarang pelitnya permanen lu. Deh, On beneran dah, On. Nih, gua bagi duit nih. Ada? Kagak, gua niatnya mau kemana pinjam duit sama lu. Udah sekarang gimana? Kita ngejar Pak RW. Iya lah. Ini yakin sepeda lu ya? Yakin sepeda gua. Kalau misalkan Pak RW kagak yakin tuh sepeda gua. Hah. Lu ancam? Kagak. Terus sekarang gimana? Lu jadi kencing? Nggak usah. Ntar kalau kencing gue hilang. Lu yuk. Yaudah. Sorry, jangan. Yuk, ayo. Pelan-pelan apa? Iya, yuk. Ini kampungan lu, bukan kampungan gua. Banyak juga nih uangnya 2,5 juta. Gampang bener gue nyari duit. Belum ada 1 jam udah dapet 2,5 juta. Lumayan nih. Lumayan, kalian. Jauh amat sih On, rumah Pak RW. Udah tenang aja. Ah, eh. Gak tau jauh begini mah, gua nggak tahu sepeda. Lu mau ketemu kagak sepeda lu? Ah, kalau gua atur-atur kan lu ngatur sendiri sih. Udah, masih jauh kita perjalanan. Nih, kita kemana nih? Kita jauh nih. Ah, tuh. Heh. Hah? Bentar, lu mundurin apa di kamera? Lu mundurin? Apa? Ini kotak sini-sini doang. Lu mah biar kelihatannya kayak jauh aja. Gua pikir setnya jauh. Sebenarnya di mana sih? Ya di sini-sini juga. Buset. Lu mau Pak RW? Lu lupa jalan nih. Astagfirullahaladzim, Oni. Tang tung tang tung jalan yang untung. Berarti sono. Lah. Iya, cap cip cup terbang kucup. Nah. Jatuh duduk ketiban ucup. Nah, berarti sono. Ya kemari lagi, malih. Wah, udah jauh perjalanan kita, Yan. Iya. Ini tadi. Ini tadi nih. Nah, kita cap cip cup. Iya. Lu sih ngajak motor, berarti kesana yuk. Oh, juga ini lah. Mau kemana lu? Lu sih barangan kalau orang sepeda. Kan gua nggak tahu, gua masuk kebeletnya. Bare, dari mana? Ya, itu biasa kita bapak-bapak monggo es hari Minggu. Wah, emang kudu begitu biar Nah, sehat. Biar sehat. Iya. Olahraga. Ya begitu emang. Kalian juga harus olahraga ya. Siap. Tuh, orang sini mah di sini rata-rata pada giat olahraga. Itu siapa dia? Pak RW sini. Dia emang begitu. Apa sih? Ah, udah kita cari sepeda lu di mana? Apa sih? Ah? Kayaknya sepedanya punya gua. Emang sepeda kayak gitu punya lu doang? Banyak pabrik keluarin. Tapi ciri-cirinya gua apal banget, On. Loh, ciri-ciri. Ada akte ini nggak? Ada tanda lahirnya nggak? Ada orang ada tanda di punggung. Kalau kata orok. Udah, ayo kita lihat dulu Pak RW itu. Hah? Sepeda gua, On. Gua mau yakin RW nggak mungkin begitu, nggak mungkin punya lu. RW itu orang jujur di sini. On, kita lihat aja dulu, tanya dulu sama pedanya. Tanya dulu sama RW-nya. Kita lihat dulu. Iya. Kamu sepeda lu sakit, pakai dilongokin. Gua mah begitu sih jadi orang. Kan gua udah main sama mak gua, On. Tadi itu yakin sepeda lu? Iya, gua apal banget, On. Gua merem aja apal itu sepeda gua. Ciri-ciri sama? Sama. Warna sama? Warna sama, ada tasnya di belakang. Lu tadi kenapa lu nggak berhentiin? Gua kan kagak tahu. Jadi gimana nih? Nyusul ke rumah Pak RW aja yuk. Nyusul? Kita tanya-tanya aja dulu. Ayo. Bikin orang. Ayo. Sering hilang itu. Ayo. Ayan. Ya. Botak. Sini. Apa sih? Perasaan gue dari tadi di situ-situ aja dah. Emang apa sih? Lu tahu gak sih jalannya? Tahu. Lu terus ngapa? Emang di mana rumah Pak RW? Ini di belakang sini. Lu terus ngapa muter-muter? Kita di sana, Bang. Lah iya, itu tadi kita di sono. Terus ngapa muter-muter? Ya, kepentingan durasi. Biar ngulur waktu, ya kan? Emang kurang? Kurang. Kita bikin lagi aja. Tambahin. Jangan sekarang ah. Kita ke posko Pak RW dulu. Lah itu emang yang dicari, Ton. Ya, berarti kita ngambil sepeda lu nih. Iya kan dari tadi. Kalau udah ketemu Pak RW, itu kan sepeda lu ketemu. Iya. Lalu bahagia kan? Lu seneng kan? Lu main kencing aja tuh hilang lu. Yuk, sorry. Aduh, aduh. Kenapa lagi? Kenapa gua kesana kesana? Lah makanya lu mah kadang-kadang sih. Ah, lu. Elah. Oni. Emang butuh berapa waktu lagi sih durasinya? Dia kayak pelawak lama deh. Bangun ke sono, sono. Udah sono, bareng. Yuk. Ayo. Alhamdulillah. Wih, sepeda antik ini. Sepeda Paling bagus. Orang lain di sini mana ada yang punya sepeda begini. Sepeda yang paling bagus dapat boleh beli. Alhamdulillah. Sepeda siapa, Rek? Ada apa, Bang? Ini sepeda siapa? Saya punya dong. Keren sepedanya. Antik sepedanya. Sepeda tua ini ya. Wih, bukan tua lagi. Peninggalan dong. ya? Peninggalan sejarah. Emang tadi juga saya tinggalin memang. Keren juga. Ini kalau dijual kira-kira berapa, Rek? Kurang lebih 5 juta nih, Bang nih. Emang dijual ini? Ya saya mau jual kalau laku 5 juta. Emang nggak rugi kalau jual kan peninggalan orang tua. Wah, nggak ada pokoknya. Kalau emang 5 juta saya jual juga karena merasa udah ada untungnya. Oh gitu. Rek, Gimana? sepeda lu sama ya? Sama ini ke sepeda saya, Pak RW. Dia juga punya sepeda. Satu pabrik kali ya? Bisa jadi. Pokoknya ciri-cirinya itu sepeda saya, itu warnanya coklat putih. Nah, kan? Sama berarti. Joknya juga warna coklat. Ada totol-totol peraknya. Iya. Sama berarti. Wah, terus yang saya ingat itu stangnya, gagang stangnya tuh ada warna coklatnya. Terus ada keranjang depan belakang. Di keranjang belakang ada tas kecil. Wah sama, Pak RW. Berarti satu pabrik nih. Iya, jelasin dah On dah. Jadi gini, Pak RW. Gimana? Ini kalau ada ciri-cirinya mah nih, ini sepeda temen saya yang hilang. Lah, kok bisa hilang? Kenapa kagak dirantai sepeda? Enggak, maksudnya bukannya sepeda dia beda sama ini. Ini sepeda ini nih si Ian. Sepeda dia? Iya, ini hilang waktu dia kencing tadi. Ah, kurang percaya, masa hilang, bukti mana? Nah, Pak RW dari mana ini? Dari mana? Saya Dari mana tanya, ayo. Saya boleh dapet sejarah ini dari zaman dulu. Benar, nggak bohong. Ya. Tapi dia ada buktinya, ada tanda tanya nih kalau ini punya dia. Kalau Iya. bukti apa nih? Di dalam tas ada celana saya, celana panjang biasa. Nah, kalau emang ini ada celana si Ian, berarti ini sepeda dia. Di depannya ada rokok. Bungkus. Coba yang ambil. Berarti saya rugi dong. Iya, kan Pak RW mah kagak dagang. Ah. Gimana sih? Pak RT gimana sih? Nah, kita lihat dulu. Karena ajak ngomong sini aja. Ah, Oh, celana Oh. saya. ada celananya dia, berarti ini celana sepeda si Ian. Wah, berarti saya dibohongin ya? Ya bohong, ini udah minta soal minta soal Jadi bawa sepedanya. Ah, udah, Pak RT. Orang tua masih ketipu. Orang kan kalau beli sepeda kudu ditelaah dulu, diteliti dulu ini sepeda asli bukan punya dia. Lagi dia bayarin aja, dia bayarin berapa kira-kira ya? Tahu, mau gua anaknya. Lu tunggu sini ya. Ya udah dah. Lu pegang-pegang sini diem aja dulu. Gua mau ngejar Pak RT dulu, ya. Ya. Mana sepeda gua? Iya, gua mau bawa. Waduh, udah gawat. Pak RW ngejar gua lagi. Tunggu, teh. Tunggu. Wah, dia kabur. Langsung dari.